on. Jadi, alani i, patut do hita ondang rohanta martangiang na on di bagasan rohanta masing-masing. Di bagasan roha na marriaria tu Debata, tapungka ma parsaoran dohot Debata. Marhitehite goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Ianggo pangurupion di hita di bagasan goar ni Jahowa, Sitompa langit dohot tano on. Mandok mauliate ma hamu tu Jahowa, ia pardenggan basa do Ibana. Ai ro saleleng-lelengna do asi ni rohana. Dohonon ni Israel ma tongan. Ai ro saleleng-lelengna do asi ni rohana. Jahowa do donganku, ndang mabiar ahu, tung aha pe bahenon ni Jahowa jolma tu ahu. Jahowa do pargogoku dohot eteku, jadi gabe hatuaonku Ibana. Haleluya, martangiang ma hita. Ale Amanami jala Debatanami, gok pujipujian do hamuliateon dohot husombahon hami tu adopanMu, ala dipajongjong jala dijou Ho do hami tu panghirimon na mangolu marhite punguan on. Huhilala hami do pandonganiMu di saluhut na masa di ngolunami. Jala dipasada Ho do hami di bagasan ihot-ihot ni Tondi Porbadia. Nuaeng pe di bagasan partangiangan on, sai patuat ma hami di adopanMu, asa hujalo hami saluhut hagogoon na sian Ho. Laho patupahon angka na denggan na pinangido ni dongannami, jala horasi ma hami di pardalanan ni ngolunami, asa tung sada hami di adopanMu, songon Ho na marsada di bagasan Jesus Kristus, rap dohot na. Amen. Marende hita. Nomor 255, nomor 1 dohot 2. Ama. Dohot do sahatna, martua do na tumangihon hata ni Debata jala umpeopsa. Amen. Marende hita muse nomor 248. Di tano on. Saleleng ho di tano on, patigor ma roham. Paingotingot ma tongtong nidok ni Debata. Holonghon sian rohami huhut na so ture. Alai na sian Tuhan i ramoti ma sude. Sion, martangiang ma hita, pangidoan pangondian, pasahat hami ma tu Tuhan. Mari kita bersatu di dalam doa dan kebenaran. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat, Pelepas, Kekasih jiwa hati kami. Kami manusia biasa-biasa, Tuhan, tapi kedahsyatan Tuhan luar biasa, di mana Tuhan sudah rela berkorban di Kalvari buat keselamatan manusia. Oleh darah Allah yang mengalir di kayu salib, kami percaya bahwa darah itu sanggup menyucikan dan menguduskan kehidupan kami. Dan kami kuat oleh kekuatan Roh dan kebenaran. Layak kami bersuka dan bersuka di dalam Roh dan kebenaran, untuk dipimpin, dibina, ditolong di dalam langkah hidup kami sampai Maranatha Tuhan kembali. Jangan tinggalkan kami, ya Tuhan. Biarlah kami bersama dengan Engkau. Kami undang Engkau, ya Bapa, masuk dalam hati sanubari kami. Layak kami bersuka di dalam Roh dan kebenaran, memuliakan Tuhan, karena Tuhan ada di atas pujian. Saat kami memuji dan memuliakan Tuhan, kami percaya Engkau ada bersama dengan kami, menguasai hidup kami. Jangan kami lalai, ya Tuhan. Biarlah hati kami berbalik kepada Tuhan, maka selubung itu akan diambil daripada hidup kami. Maka karena Tuhan adalah Roh, maka selubung itu akan diambil daripada hidup kami. Maka kami percaya dan percaya, iman percaya kami semakin hari semakin kuat dan semakin memuliakan Tuhan. Layaklah Tuhan kehadiran kami, kecil, tua, dan muda, fakir miskin, janda-janda, tertolong dan terbela di hari akhir zaman ini. Biarlah dua orang benar itu bersatu dan bersatu untuk selamatkan jiwa-jiwa yang saat terbelenggu buat kerajaan Allah. Ini kesatuan boru bere, ibebere, tamba tua. Tuhan Maha Tahu, Tuhan Maha Mengerti. Engkau bukan tilik rupa, tapi tilik hati sanubari kami. Kami imani dan kami percaya, kami mengundang Engkau masuk dalam hati kami, dan kami melangkah demi selangkah untuk menolong sanak saudara kami, bahkan keluarga kami, bahkan semua kehausan, kerinduan, pergumulan, Engkau jadi jawaban bagi kami. Terima kasih Bapa, bukan kuat, gagah, perkasa, kebolehan, tapi kasih karunia-Mu, oleh kebaikan Tuhan, janji-Mu terjadi bagi kami. Terima kasih Bapa, janji Tuhan adalah hikmat kebijaksanaan. Tapi apabila hati seorang itu berbalik kepada Tuhan, maka selubung itu akan diambil daripadanya. Sebab Tuhan adalah Roh, maka selubung itu akan diambil daripada kehidupan kami. Maka kami kuat dengan kekuatan yang baru. Hidup lama jadi berlalu, yang baru akan muncul. Terima kasih Bapa, terima kasih. Semua di dalam semua kehausan, kerinduan, pergumulan, kami panjatkan, ikhlaskan dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat, Kekasih jiwa hati kami. Doa, doa pribadi lepas pribadi, biarlah jadi ingatan bagi Tuhan sampai kedatangan Tuhan kedua kali. Hamba-Mu yang akan utarakan firman-Mu sebentar, ya Tuhan, mari urapi dengan urapan Roh Kudus, dan sehingga firman yang hidup itu menjadi bagian kami selama kami di dalam dunia yang fana. Terima kasih Bapa, kami akan sambut firman Allah lewat hamba-hamba-Mu yang Kau percayakan melayani pekerjaan-Mu di tempat ini. Terpuji, termulia Engkau ya Bapa, saat ini, kekal dan kekal, sampai Maranatha Tuhan kembali. Haleluya. Amin. Ende nomor 658 ayat 1, 3. Buka jo, kami jo ini. Pasang Dioni. Oh ya. Ibuka jo, hai jo. Ale Debata Amanami na maringanan di banua ginjang, gok mauliate hupasahat hami tu adopanmu Tuhan, lumobi di Minggu sadari on, di na marpungu hami ale Tuhan, pomparan ni ompungnami, ima Tuhan na hubaen hami sada ni roha. Sai marencana hami Tuhan, di angka ari naung saut, disomba hami kebaktian Minggu Tuhan, na mangolu pasangaphon Ho. Antong ro ma Ho tu tongatonganami Tuhan. Nunga dipataru Ho hami di bagasan las ni roha. Mauliate hupasahat hami tu Ho. Nunga tongtong na pataruhon hami annon sahat tu na sahat tu bagas nami be, marlas ni roha hami ganup. Antong asi ma roham Tuhan, pasupasu ma hatam na naeng tangiangonnami. Marhite Anakmu Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amen. Syalom ma di hita saluhutna. Syalom. Na gabe jamita partangiangan di minggunta sadari on, hubuat hami do i ma na tarsurat di Lukas. Di Lukas 18 ayat, ulang kita. Lukas 17. Lukas 17. Ayat 20 sahat tu 26. Tapaihutihut ma. Lukas 17 ayat 20 sahat tu 26, songon on ma didok di minggunta sadari on. Alai disungkun angka Parise do ibana, andigan ma songgop harajaon ni Debata, gabe dialusi ma nasida, ninna ma, apala gumortap idaon harajaon ni Debata di harorona i. Jala ndang tardok, dia on do, manang dian, ai tung di tongatongamuna do harajaon ni Debata. Dung i ninna ma mandok siseanna, na ro ma angka arina, malungun ma rohamu na disi i, naeng idaonmu sada ari ni Anak ni jolma i, alai ndang idaonmu. Jala dohononna ma tu hamu, dison, disan do i. Unang topot hamu tusi, unang ihuthon hamu. Alai songon hilap na suminsar laho manorangi sian desa na sada ro ditondongkonna, suman tusi do pangalaho ni Anak ni jolma i di arina. Alai ingkon jumolo lan taonanna, holonghonon ni nasa sundut on do ibana. Songon na masa uju di tingki ni si Noak, suman tusi do sogot di angka ari ni Anak ni jolma i. I do anggo sahatna. Di hita pomparan ni ompunta, hubuat dison, i ma hata na parpudi ni Jesus laho manaek ibana tu banua ginjang. Hubuat dison asa di pomparan ni ompunta Rombo di Parbadia. Songon i do sisean ni Tuhan Jesus naeng mian di tongatonga ni roha ni siseanna i asa sada. Molo tabereng do lumobi di na masa di tongatonga ni ngolunta, boi taaplikasihon on, i ma taringot tu sada natuatua na naeng jempekna ma tingkina umurna. Asa boi nian angka ianakhonna marsada ni roha. Di naeng jempekna ma tingki ni sada natuatua lumobi hita halak Batak. Sai dipodahon natuatua do tu ianakhonna asa sada rohana. Asa unang adong ianakhonna i na marsibuat rohana. Asa naeng nian sada rohana songon ama tu anak i. Anak do Tondi Parbadia, songon i do nang natuatua, ndang adong anggo na naeng sipangidoon ni saorang natuatua holan i do. Molo nunga sada roha ni angka ianakhonna, berarti nunga tulus rohana laho maninggalhon portibi on. I do diparsinta sada natuatua lumobi di tongatonga ni halak Batak. Rohana angka ianakhonna asa sada roha ni nasida laho di keluarga. Unang tarida na so piga, unang tarida na so adong di tongatonga ni keluarga. Alani i didokkon Mazmur do, pemazmur nang di tongatonganta didok songon on, i ma Mazmur 133 ayat 1 didok: Ida ma dengganna i dohot sonangna i molo tung pungusa hundulan angka na marhahamaranggi. Diparsinta Debata do, diparsinta parpsalmen do. Lumobi di tongatonga ni keluarga, molo naung sahundulan halak na marhahamaranggi. Songon i do nang punguanta on, asa naeng sada rohanta mamboan punguanta on, asa gabe punguan na mangolu di tongatonganta, lumobi di pomparan ni Ompunta Rombo naung tabentuk sihasadi sabulan. On do diparsinta Debata lumobi jamitanta di bagasan sadari on, asa adong di hita nian. Lumobi di tongatonga ni keluarganta. Nang pe mulak hita annon sian on, adong angka biayanta na kaluar. Saya yakin, ndang na hurangan hita di keluarga. Ndang na hurangan hita di keluarga. Bahkan, ro hita tu bona pasogit on, laho mangalap pasupasu do. Asa ditamba Debata pasupasu. Ndang saleleng nai hita tumangihon nama soara ni hatutubu ni Tuhanta Tuhan Jesus, dipaborhat do angka na tinompa asa diingot bona ni pinasana. Songon i do nang hita lumobi di hita, lumobi marga. Molo tadok adong do berana sosial on ninta, pasti nga di meang aja. Alai on ma bona pasogita lumobi hita pomparan ni ompunta Raja Tambatua. Alani na gabe on do punguanta on di tonga-tonga ni lumobi punguanta. Amen. Martangiang ma hita. Nunga hutangihon hami soaram Tuhan mamangkulingi ngolunami di minggum sadari on. Alani Tuhan dipaingot Ho do hami asa gabe saroha sapingkiran hami laho manaronshon punguannami on. Lumobi di tonga-tonga ni keluarganami ganup marsada-sada. Dipaingot Ho do tongtong hami parkeluarga asa saroha sapingkiran hami di tonga-tonga ni keluarganami masing-masing. Tong asi ma roham Tuhan, pasu-pasu ma hatam na hutangihon hami. Asa boi Tuhan, ingot hami saluhutna angka hatam na hutangihon hami. Mauliate ma di Ho Tuhan, marhite Anakmu Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Taparade ma rohanta. Huhut ta sahat Tuhanta tu Ho, ndang adong be tingki manalehon tahe, ngolumi baen tiruon tongtong. Sai patupa ma i alani Tuhan i, so mangkirim balosna tu Ho. Debata do marnida na niulami, manang na adong parbue ni i. Alani boan ma sondang na tiur i, boan ma hata ni Tuhan i. Sai urupi na pogos na mardangol i, asa ro tu Jesus Tuhanta i. Sai patupa ma i alani Tuhan i, so mangkirim balosna tu Ho. Debata do marnida na niulami, manang na adong parbue ni i. Rap jongjong ma hita saluhutna. Tapasahat ma pelean on tu pangaramotion ni Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na maringanan di banua ginjang, mauliate hupasahat hami tu Ho Tuhan, ala naung tolhas hami tu bona pasogitnami di luat on. Dison Tuhan hubaen hami do kebaktiannami laho mamuji pasangaphon goarmu na badia i. Suhut hupatupa hami peleannami, i ma na laho Tuhan patimbulhon punguannami on lumobi laho mamuji pasangaphon Ho. Antong ajari ma hami saluhutna mamangke on Tuhan, asa gabe pasupasu di hami saluhutna. Antong pasahat hami ma ngolunami tu Ho, marhite Anakmu Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Rap hita sumumbahon tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di tonga songon na di ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago, ai Ho do harajaon dohot harosuon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Tajalo ma pasupasu sian Debata. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hita saluhutna di tingki on marsogot sahat ro di saleleng ni lelengna. Amen. Taendehon Bapa, terima kasih. Bapa, terima kasih. Bapa, terima kasih. Bapa di dalam sorga, huberitakan Horas ma hita saluhutna. Dadah, dadah.